I'm here. So today, we will be doing some DC Universe Online, and I have made a character. He is supposed to be like Godspeed. He looks ish, but not really though. But he's pretty dope. There is a Batman there. I wish you could play as Batman. Well, like, in something. So, because Batman's super sweet. Okay, let's see what our mission is. So the ones with lightning. Time for pain.
If you're gonna go, go with a this is the main okay. One. And fire crawl world. I'm sorry. That response is not. Hands up anybody now. Are you a you know this means war. Joker's sloppy. He'll have left the toxin formula with Harley. I got some gloves. Robin's already there. He may need backup. I'm counting on you. Batman out.
it. Did your mommy make it for you? Resistance is... This is the big one! Goodbye, Kroll World! A cat in a tree to say, be it. To kill Batman. That was interesting. If you need help, if you're gonna go, go with a big kaboom. Did your mommy make it for you? Time for pain, kid! Tell me if you hurt!
If you're gonna go, go with a big kaboom. Ha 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 ha